Bekkunore otaliye siddigol umum Changma baledi hospana parjar goranar loge ecche badi gurinei guri ikko aro Buddho dhormo video loi elung song somajje lok. Ami puroni bohut bojor ago hoda. Ei Changma Buddhist-uno idu ekkan niyom elode, homedi borgi nolen hadi, milegunor hadi bijei don, jen pai program ole ai. Ejo song poribessan hoyekkani adamot age, hoyekkani adamot nei. Hintu ikkunu hittey siyen huttun utpotti oye, huttun oye, siyeni olode hoito eruk jugor poji sigune do hono Bangla no janon, Bangla janile jatok puri pare, siyeni ole jatogotte paide. Jatogor golpo je pocchon age, sei jatogor siyeni olode Ingrejidi oleyo bej lega lage. Ei bej lega sotteyo homedi college, university jabore Ingrejidi bujibatte ole, te Bangladi ole baj sikke paj golle buji pare. Te eruk jugot olode especially Indiar moddhe olode Changmagune ikkunu homedi 70 to 80% olakke eruk jugor pojigune Bangla lega no janon, senotte sigun uddeccho gurinei guri ta bujei dibatte hoito bekkune hobor no pebak. Changma Buddhist-une hittey kothin sibor dan ole bej guri, aro je hono bor bor dhormiyo onusthan ole bhantegunore hittey ei jen pai borgi bijei don aro hi nang hoide hadi bijei don. Ei culture-an huttun ecche? Ei culture-an ebatte ole ekkan iyot pocchon huburibo. Pocchonan olode The Story of Sumedha and Buddha Dipankara. Sumedha aro Dipankar Buddho amolor hoda iyen. Baluk bojor agor hoda, sokke Buddho utpotti noi, Buddho jonomo noi, Siddhartho gurinei guri jonom noi. Te ami sunnei otoso boiyot sunnei bhante dagiyo hoi don, te baluk jonom te loye, se baluk jonomor moddhe ek jonomot te hi oye, te Sumed gurinei guri te jonom oye. Sumed gurinei guri te jonom oye. Sumedo elode ole ekko sangadik dhoni manjor puo elo ba dhoni manuj elo. Hintu tar dhon sompot ghor diyor te bekkani dan gurinei guri tar simple jinghani, simple jinghani hadebatte te